¿Qué tal, muchachos? Espero estén bien. Acá actualizando esta falla. Pueden ver el video en mi canal, el único video que tengo. Como el crujido que tenía de hace un tiempo, un crujido, como un roce metálico. Alcancé a cambiar hasta amortiguadores y bases, pero no era la falla. Es acá interno. Un día me levanté y pensé, pues, como en lubricar. Dije yo, lubricar como todas esas juntas donde se pegan los metales. Todas, absolutamente todas las que ustedes vean, hasta las que están acá, con silicona o WD-40 con el pitillo. Y van aplicando, yo ya lo hice, pero van aplicando por toda la junta. Van aplicando por toda la junta, por esta también. Aquí atrás pueden ver unas. Todas estas juntas de metal con metal. Estas, todo esto por dentro con maña van aplicando. En la parte de atrás, no sé si se alcanza a ver, acá hay otro pegue. Visualmente ustedes ya lo ven, si su carro es sedán, por toda esta también. Y se van por la parte de abajo y le aplican también a todos los cordones de soldadura, le aplican silicona. El ruido se ha ido. Ahorita no puedo, no grabé donde se ha ido el ruido, pero más tarde de pronto grabe y les pongo como el ruido se ha ido totalmente.